Vincent Ayri, un estudiante rubiano na Holanda, a participar na The Voice of Holland. Hala, mas siya opi atenção. Nós logra a seguinte reportagem for nos aliados na Holanda. Today is gonna be the day when I'm gonna throw it back to you. Right now, you should have somehow realized what you gotta do. But I don't believe that anybody feels the way I do about you now. So what now, steer it up, a little darling, steer it up. Come on, baby. Steer it up now. Steer it up, steer it up, steer it up now. Steer it up, steer it up, steer it up now. She said she love me and she care, but she ain't never near. You're always on the road. Let me tell you this, I can't spend no bloody time. Take that on to somewhere. You're always the something for the door. Doesn't mean I love it, cause only when you wanna make you shout I love you. Oh, come on, make it hip hop. Gonna be the one that sees me, yeah, and after all, you're my wonder, whoa. Mash up the place, mash up. Si gumita Marco com o trem já só tem ambiente caribense de um tangar. Não capta a vibração que gaita da trás de lante. Pero seguro o upgrade ko ata ya kasi na leo. Sim, bom, que bem aqui tá parte de audience como você não tá blind, dus aqui tá primeira etapa. Começa nós tá gran fanático de The Voice, não sai processo quanto vai bem, nós tá vai bisa bo yen coisa que você competir dentro do coro, você vai competir. Vale, não tem problema. Você gosta de competir.